Jogu kontinuasaun Tasa CCTL Cup tinan 2025 ne'ebé hala'o iha kampu salaun futsal Bebora Dili, ekipa uma-na'in Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste hala'o jogu kontra ekipa Sekretáriu Estadu Kooperativa. Iha inísiu jogu ekipa rua tun kedas ho jogadór ne'ebé iha esperiénsia jogu natoon hodi halo kontra-atake ba malu. Nune'e jogu komesa manas, ekipa uma-na'in Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste ne'ebé mai ho ambisaun boot hakarak manán iha jogu refere halo presaun ba ekipa adversáriu Sekretáriu Estadu Kooperativa. Ho nune'e liu de'it minutu balun lori ekipa uma-na'in Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste komesa domina liu jogu, sorte di'ak konsege fura uluk golu rua tutuir malu ba ekipa adversáriu Sekretáriu Estadu Kooperativa nia guarda-rede hodi halo skor sai ba 2 a 0. Ho skor 2 a 0 ne'e lori ekipa rua hasa'e tan sira-nia espíritu vontade jogu sai manas liután. Nune'e ekipa adversáriu Sekretáriu Estadu Kooperativa tenta fó presaun atu marka golu, maibé la konsege tanba defeza husi ekipa uma-na'in Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste sólidu tebes hodi salva bola. Maske nune'e, atu termina jogu primeira parte remata, ekipa Sekretáriu Estadu Kooperativa mós lakohi lakon esperansa, nune'e oportunidade di'ak konsege lidera golu ida ba ekipa uma-na'in Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste hodi muda skor sai ba 2 a 1 to'o termina jogu primeira parte remata. Hafoin deskansa tiha minutu balun tama fali ba jogu segundu parte, ekipa rua komesa halo mudansa ba jogadór, lori ekipa adversáriu Sekretáriu Estadu Kooperativa hasa'e tan sira-nia ritmu jogu liuhusi asaun kontra-atake ba malu hodi domina liu jogu, konsege aumenta tan golu haat tutuir malu ba ekipa uma-na'in Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste nia guarda-rede hodi muda skor sai ba 5 a 2 to'o termina jogu segundu parte remata. Enkuantu iha jogu daruak ekipa Portil konsege manán ekipa BNCTL ho skor 7 a 3. David Gonçalves, GMN.